Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hata ni Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion iman atar surat di buku ni panurirang Sakarya bidusia mamukamay siya ayat siya sahatu ayat 10 Sakarya siya ayat sia 110 tapai hutihu madibagasar rohat tabi Maria iya situtu mahoale borusion marolopolo mahoale boru Jerusalem idama naroma rajam tumopoto partigo ribana jala si parmonang nasere borohana jala marsihudul di halode doho diana ni halode inaina jala au maniapon akahureta sian Efraim dohot akahoda sia Jerusalem siap dohot sior tuhamusuon dungi barita honon nama hadameat tua kabangso parbegu jala masuk tu gonggomanna sia laut tu laut jala sia batangaik Efrat saha rodi aka ujung ngitanon ido saha na hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggu tasadarion selama apemma dihita saluna selama apemma dihita saluna goarni minggu tasadarioni ma minggu atpenna pajuahon songon nataidan muang galak madua lili di tonga-tonga ni huriata atpenna marlapatan managam manomunomu paimahon haroroni Kristus tu portibion ganup tau dosa di patu pahuriata songono minggu adpen jala ganup taun opak minggu adpenod di patu pahuriata adpenna parjolo galak sadalilin adpenna paduahong galak 2 lilin adpenna patoluhong galak 3 lilin adpenna paopatong galak 4 lilin suku-sukun aha hubunganna adpenna parjolo galak sadalilin adpenna paduahong galak 2 lilin adpenna patoluhong galak 3 lilin adpenna pato napaopatong galak 4 lilin aha hubungan ni tunapai maimahon managam haroroni Kristus tu portibion doho jepek diopa partikian hatop naik tagamota roh Kristus tu portibion dia main na parjolo sahad na managa bohita di haroroni Kristus tu portibion marhite hatutubuna ommana jut taguari doho padohan Natal parningotan ari hatutubuni Tuhan Yesus tutu parningotan nama guario dihita dang na sonari betubu Tuhan Yesus alainunga 2000 tahun nasalpu tuk somar Natal pehita tuk somar liturgi pehita tuk somar kesipatu namar lampu pehita dang na sudah na ditubu Tuhan Yesus ala memang nunga tubuh Yesus 2000 tahun nasalpu dibarani pinahad di huta Betlehem suku-sukun anggonau tubuh do HP Yesus 2000 tahun nasalpu buasa say pesta honota buasa say tagamota biharorona marhite hatutubuna alusna
Percuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu. Molodak tajak kosonari. Asa tubuh di goluta. Asa tubuh di rohata. Percuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu. Peak-peak di penggagatan. Molodak tarahon ibana. Asa sorang tubuh di tonga-tongani keluargata. Dak saunari benamasay. Dang na poso-poso na so margello be Jesus. Nata pesta honi. Alay nung nga nabolo ni Ibana. Nasangap raja Ibana. Di tonga-tongat ta Ibana nuain. Porsyado hamu akamanginang. Di tonga-tongat ta nuain Jesus nata pesta honi. Porsyado hamu akamanginang. Iboto Jesus di bereng Jesus. Songo dia pamesta honot ta di natal lain. Porsyado hamu akamanginang. Iboto Tuhan Jesus. Isa nakinama do hotina jolo merbeda siya jabu. Lauro tu garijaon. Nung nga dito nga Jesus nata pesta honi. Dang na poso-poso na so margello benuain Jesus. Alay nung nga nabulon na sanga raja Ibana. Jada dito nga tado Ibana nuain. Last door hamuna tubutuhan Jesus sa kainang. Unang jo pahato pulas asalas rohani padite. Unang jo songonete. Tapi kiri jo. Last door hamuna kamangin at tubutuhan Jesus. Ya husukku sahala ama ay lasdor hamamak tubuh Tuhan Yesus niku ay sobinoto do batuwi na tubuh maisin lasdor hamuna kamangina tubuh Tuhan Yesus dia do lasni rohata tubuh Tuhan Yesus tuani matubuh Tuhan Yesus adok Tuhan ni portilio boy do ibayako kamu ahana masa di portilion au juga ridang adok Tuhan ni portilion tabaru dutia dope portibio tabago da kia dope akan stres naritik na matematik kok di portibio tuani matubu Tuhan Yesus adok Tuhan pangalua-lua ni jolma di portibio tabuna ya kamanginang Yesus na tubu di barani pinahani mololo hita marpos ni roha mololo hita mangalua-luhon mapangusad dia tu ibana hamuna kadongan ulu do hamu tubuh Yesus di ngoluta aido las ni raku hato patok bitan mangulun ulu do hamu akamangin ak tubuh Yesus di ngoluta otik go syarakna ulu do hamu mabige syarak naon akamangin jolo tabolokon akan amaralo siar rohana siang ngolutau salele ngadong gope akaulaw na maralo tulobone rohani tu hatta di ngulutaw dan ngulu Jesus tubuh seorang disi alanya saolo Jesus tubuh di nguluta tabolok ko nakana maralo tulobone rohana salele ngadong gope barak bona di haulate di bagasang ngulutay dan ngulu Jesus tubuh mian maringana disi alanya saolo Jesus tubuh di nguluta tabolokon akaulaw nam alani na managa buhita kamanginang setiap saat paimay mahon haroro ni Jesus marhiti hatutubuna asa sorang ibana dinguluta di rohata nang ditonga-tonga ni keluargata napaduahon na managa buhita di haroro ni Kristus tu portibion napaduahaniho om manajo jot taguari doho padohan akhir zaman parusia eskatologis adong gomu sesada ari ujungi portibion jala tongo merdala lau madapot tonari ujung na sasadai mahitan wain manangaha penataula sigano pari doson na merdala dohita lau madapot ton ari ujung na sasadai di ari ujung na sasadai ma roh Tuhan Yesus tu portibion marhua mengakhiri paujukon sejarah ni portibion disima ukapon ni Tuhan Yesus buku pustaha hangoluan disima patupau ni Yesus panirangan ni hita jolma isena tu habirang isena tu siamu ise tu api naroko ise tu hangoluan na sora suda adiga masai dangarok kita jolma na botosa janita na diari munggi madokon gari suru-suru ape gari anak ni jolma ipe dan ibu tu adiga karorona iya sohola damang debatana di Banua Gijang maboto adiga kamamasana aladak taboto rikot waspada marjaga-jaga siap-siap manangadigan
haroroni Kristus napa dua halion. Napa toluho nakamanginang na managabuhita di haroroni Kristus tu portibion mangalap akan aporsia di ibana. 2 minggu na salpu tapatupa minggu parningotan ya kana modding. Tagorahon tajahadisi 30 halak torok miruas ni huria okian naung marujungolu di bagasan nasa tau buluk parhuriauni. 2 minggu na salpu ditiki parningotan ni namoddingi rodo turu hakku songono nakamangina tu para nataoni tiki parningotan ni namodding marminggu do operasi 30 halahonate ibegenasi da opera digoraho 35 halak akan aung jumolo borhat 2 tahun nasal pui jadara dangadok taroto hirotu nasid bah ayaw na mahape juon na taoni guarhuna mahape goraona dangadong rotaroto hitu nasida songoni mahape hato ma ro Tuhani mangala akan aporsia diban nah hudok kakamanginang kita pe perlu siap-siap edak taboto arina rame hitan waing namar minggon tapi ereng joisi siap ilabukta kamanginang tapi ereng joisi labukta habirang siamun kanan muka belakang isi pudita ati beha songonon diat pendapa 2 hodang bui behi tarap dohot nasida ai sotabo tuarina topudo hape tikina tu para sehat do sebagian akadongat tanaung jumolo borhat na 30 halak nai gorahon 2 minggu nasalpi sehat do hitan waeng hola saminggu do petadalani tau baru parhuriaon tahun 2020 nunga 30 halak ruas ni huriaon naung jumolo borhat jadi akamanginang mulu 30 halak songgok dor hakku makiraon ala memang nasalilingo sailing ditoba doau paling pitu tu 10 sada halak namodik sata ruas ni huria hape 30 halak bah ai hatok bape hitau sudah cakamanginang pitor 30 halak 2 tahun nasal pun 35 na tahun ini 32 saunari 30 halak nani do hadis ya kamanginang tukta tabur cuma namar minggu tapati gortangiaka ai sok kapenabui pangasahonot tatua dopan itu hatta saru pado hita jolma dia dopan itu hatta alani ringgasi tabar siap-siap unang moki hoki kita moloro pajuon itu Tuhan itu kita ya hudok dijamita kwa kamanginang ate bersiap-siap kita mulau kiana kasih panata atau tapabu atau kayana kotai unang gabe parhobas dapotan ay hubege barita satabi nama sanay bakara ano gusto ada keluarga baru itu hormobila hepeng nga 100 juta ito rutila min nebain hapet perro aharo nama say aharo karat henaki diro bencana alamate bahatangis sonoton siad dia beluluan ay ngayaw sudah itu tahu tuban naniro hadis yak kamanginang unak pola say tapasipsi tapabuhiat pakay anak kotay kalapasawit tunay pakabaru anak kus nomor 2 torina toko namin ay kota Jakarta anak kus yakangan ang gobonan ni sotul na ito bayi paditaresok may asa hatu-satu sian nak saya marbedayati nama naga bohita di haroroni Kristus tu portibion mangalapakan aporsia di bar napaupat to nakamanginang nama naga bohita di haroroni Tuhani setiap saat madongani hita porsia do hama kamanginang Tuhan Yesus pamalupo nakaparsahitota porsia do hama kamanginang Tuhan Yesus madongani hita mulu marulau kita tutuba rikok do pei rohamu naro Yesus madongani padua hokita tua katikin aneng ro rikot namanaga buhita setiap saat rotu hatai madongani pamalupo nakaparsahitota nao pak bagian oma na naik si tagamota na naik si paimauta molo tapatupa minggu atpen hamuna kadongan di minggu atpen napa dua hosadario di paingot tuhata hita marhite panuri rangsagaria di paingot tuhata hita marhite panuri rangsagaria
Maria iya marolopolop ti taon pay may mahom managa paroroni Tuhan. Manang dia siya nao pati si tagamota ikkom marlas ni roha hita. Unang gabi mabiar, unang gabi lari hita. Alay kolas do rohata, ay wasalas rohata, ay na Roma rajatta. Rajatta partigor, nama boto dia na sala dia na sitong. Mabuat pasu-pasu, akasilas ni roha di hita, lumubi akasiuto ni bono. Alani kom marulupuluk buhita pay mahonibano. Ikkom Maria iya, ikkom marlas ni roha do hita, danggabi martabuni hita, danggabi lari hita, pay may mahok karoroni Tuhani, alay ikko di bagasan las ni roha, ikko di bagasan iya hita di ngoluta, managa pay mahon haroroni Tuhan. Dido diturpuk taon, ale buru Sion, ale buru Jerusalem, nani dok ngadisi ima bangso Israel bangso na hinaholongan nai na jolo kamanginang di sidi pilih Tuhan Yesus Israel gadi bangso na gadi anak nga marpada do Israel dohok debata marpada do debata dohok bangso Israel pada nasida ikut terus masih haholongan nasida jala holong irohan nasida ikut songok kolong irohan namar saripe debata panguli boru Sion boru Jerusalem bangso Israel boru oroan ido nanido ngadi turpuk taon boru Sion boru Jerusalem alay na kolan Israel na parjolo ibe na hinaholongan ni debata hita saluhu na hinaholongan ni debata hita don waing boru Sion hita don waing boru Jerusalem bangso na hinaholongan ni debata alani di pangido hita asa Maria iya marolo polo pita pay may mahok karoroni Kristus tu portibon manak sari hari banaro manang mabuanahay banaro na jelas silas ni roharo na naing donuna anggotu hita kana porsia diban alay tutuna mabuanuhu bo ibana tuak halak na jahat tuak na mangalo ibana na salilingon alay pos marohatay kolas rohata pasu-pasu silas ni roharo na naing buanon ni Tuhan tuhita bangso na hinaholongan na anak na jinakon roh ibana tu portibion raja ibana na sangap na sok kalibana didot diturpuk taon na serep bo ibana betul-betul halak na serep rohado rajatay tuhat tananaing roi dangarong gijangi rohado ibana halak na toruk rohado ibana dia haserepon ni tuhatay parjolo sahali haserepon ni tuhata di banua gijakian harajauna di surga tahta harajauna alay mampu ibana meninggalkan tahta harajaunai roh ibana tu portibion tubuh ibana di barani pinahan di nganan naleai asabo ibana saur asabo ibana jonok dohotita akajol matardusaw naik songoni mahita ikong gabi akahalak na serek mahita halak na toru roha lao pay may mahon managam haroroni Kristus tu portibio dangarong nabuis pangasahonota molo tungadok piak kahasurungata molo tungadok piak kahalubiata sipatata tinggalhon asabu hita saur asabu hita jonok naktuak kadongata saliling gijang rohata sugodo rohani halak jonok tuhita alani songo Yesus mahita di surga tahta harajauna raja nasanga ibana di banua gijang alai mampu ibana meninggalkan hasurungan nai roh ibana tu portibion asabu ibana jonok dohotita akajol manat marsihudul ibana di anak ni haludi doh di anak ni haludi lapatana dibuka Tuhan Yesus haroronai tung di bagasan kesederhanaan di bagasan haserepo deban dang didok diturpuk tahun marsihudu libana di atas nihoda dakala na tuiti bana dang menganggarkan hagogoni bana alay marsihudu libana di haludi lapatan na seret toruk gorohani Tuhani naik songoni mahita
mulai saunari lau pai mai mahon haroroni Kristus tu portibio ikut di bagasa serek miroha ikut di bagasa toruk miroha mahita asa pas di haroroni Tuhani hitau mangulahon akau laulo moni rohani debata di pasu-pasu Tuhan mahita saluna ditabaya kasilas ni rohai ditatwa katikinan roh amen martang yang mahita